So ɛn ni yɔ mi wa wä ruac. Thilɛ ram mi luɔcɛ riɛtdɛ, but i̱ yɔ tin ba lat i̱ yɔ da̱ŋ bikɛ ca̱a̱r kɛ ti ca lat kä Facebook, but i̱ yɔ cukɛ ji̱ ram mɔ luɔcɛ ni riɛtdu ta̱a̱ kɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn ti ba ben diɛl kɛ kä Facebook, ciɛn bä kɛ ɣöö tëëkɛ ram ba bä luɔc mi ci ruac walɛ ci tëëdi. But i̱ yɔ mi wä ruacdɛ mi wëë wä ca̱a̱r i̱ yɔ kɛ ruacnikun i̱ yɔ ciɛn luɔc ni ruacnikun ba bä lat ni nyin kä ti kɔ̱kiɛn. Inɔnɔ kä ji̱ ram mɔ bä yɔ mi thilɛ mi naŋ kä nɔmɔ yɔ kɛ run mi canɛ video ni canɛ kɛ wä share canɛ kɛ wä guic. Inɔnɔ la ram mi thilɛ mi naŋ kä nɔmɔ la wa tëëk mi naŋ thi̱n. Ji̱ ram mɔ mɛ bä ruac yɔ in general. Ya mi ci rɔɔdu ŋic thilɛ mi bi tac kä mi naan a lat a thil mi naŋ kä duundä. Kä mi ŋic rɔɔdu thi̱n, okay, bi cu diɛl kɛ jɛ kɛ ŋic yɛ ɣöö ni ti thi̱n already. So ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth Nhial. Kuoth Nhial a Kuoth kɔn diaal i̱ yɔ tëë ti ŋuan i̱ ba lat i̱ yɔ mi wa ti ŋuan wa kɛ tac i̱ yɔ raan ci wee nyi lɛ mät kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ kɛn mät lat ɔ. Ɛ time to time bä tu mi cikɛ lɛ wä ben bä yɔ lat ɛ kɛ gua bä lɔŋ. So ci lɔcdä cɛ tɛth, Kuoth Nhial a Kuoth yɛ, Kuoth Nhial puɔth yɛ ni diaal ci ben dee lar Kuoth dee lar jɛ tɛth lɔc kä dee lar kɔn diaal tɛth lɔc. Mɛ nhiam dee tɛth lɔcdä dee lar ma dhɔr diaal. Tin ci gaat tin cikɛ rɔm wi̱cä mɛ. Inɔnɔ kä Western world gua̱a̱th te kɔn thi̱n. Gua̱nh diaal wi̱i̱ te kɔn thi̱n gööli. So mi ji̱n ma dhɔr. Ya mi ji̱n ma dhɔr mi ci gat mi ciɛ rɔm wi̱cä mɛ wecɛ te kɔn thi̱n ɛ kiɛ ji̱n pa dhɔr bä mi ci gat mi ciɛ rɔm kiɛ ci gaat ku cikɛ rɔm. Mal sister mal mi gɔaa. Kiɛ ci gaat ku cikɛ rɔm cikɛ cop gua̱a̱ndan ɛn la naath ɛ cuk thi̱n without anyone support. Ka̱n support aman ka̱n gua̱n support ji̱ ram mɔ kä cikɛ lɔ naŋ gua̱a̱th ɛn dan ɛn dee raar ɔ luɔ̱ŋ kɛ lätdä kä. Dee ji̱ la̱t tɛ̈th lɔaac. Ɛnɔnɔ dee ji̱ la̱t tɛ̈th lɔaac ji̱ ram mɔ. Ruacä kä single father kɛnɛ single mother. Tin kɔn tin ci ti gaat ci kɛn kɛ te kɛɛr ca kɛ jakä ɣöö bikɛ cop ni gua̱a̱ndan bi gaat bikɛ cop thi̱n. Gat mi kä rɔɔdɛ la luäŋ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä ciɛ jakä ɣöö cupɛ. Gua̱a̱th ɛn dan dee rɔ luäŋ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r thi̱n cä lɛ la duŋdu nööŋ muɔ̱ɔ̱r. Ca tik in ci pay ben ciɛ tik i̱ dan i̱ te kɔn thi̱n kɛ ni ɛ kɔn ri̱wdan. Mi ci pɛn kä run 15 inɛnɛ. Ci Kuoth thoŋ jiɛn dhɔrun la ca ji̱ Kuoth thoŋ kuɛn already. So kɛ mi ci dee cop kä run 60 ti dhɔrun. Ni ji̱ la ji̱ a kuɔk kɛ lɔŋ ji̱ cieŋdun la go̱o̱r kɛ ŋu cärɛ mi ci jɛ nyiɛrɛ mi ti kɛ run 60 kä diɛw yɛ gaat ti tɛt rɔm kɔn ti bäl kɛ run 60. Mi ji̱n ma dhɔr mi ci support di̱t ɛmɔ ciɛ ka̱n kiɛ ji̱n father mi ci support di̱t ɛmɔ ciɛ ka̱n without anyone support. Ci gaat tɔ̱ cikɛ lɔ peace kä ruaadu. Dee ila tɛ̈th lɔaac kä Kuoth Nhial a Kuothi. Dee lɔcdä derɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ mi latdä ruac mi ci rɛ kɛ ruac ɛmɛ. Latdä jɛ include me. Ɛnɔnɔ latdä jɛ include me ɛn ɣöö te gaat tekɛ kɛ problem ni wi̱cɛ mɛ kiɛ wä gat wi̱i̱ kä jiɛɛl. Kiɛ tëëkɛ mi jɛ gat ciɛ problem ran. Ɛnɔnɔ tëk ɛn dan ɛn ci ben rɛy wec. Kiɛ tëk ɛn dan ɛn ci ben rɛy waa. Ɛnɔnɔ ciɛ wä tëëkɛ mi ci thɔl kɛ mi ji̱ ram kɛɛl ɛ ji̱n wut rɔm mi kɛ gaat kɛ tëëkɛ wun ti ca ba̱ny gaat bä män. Ti rɔm raan gaat kä ruaadɛ ci ciek ti thi̱n kä tëëkɛ män ti ca ba̱ny gaat bä ti rɔm kɛ gaatkiɛn ɛ ci wut gaat nɛn. Ci gaat cop ni kä pek ɛn dan ɛn dee gaat cop thi̱n. Ya ɛ lat ɛ di̱i̱t gɔaa ni röm da̱a̱ wec ɛ dan. Kä röm wec ɛmɛ, röm wec ɛmɛ mi ji̱ ram kɛɛl wi̱i̱ lät ni ciaŋ bänyi kɛ cäŋ. Ci wä lät kɛ wäär. Mi ji̱n ni ni lät bi pɛrɛni lɔ ben bikɛ lɔ niɛn cäŋ. Mɔ ji̱n kɛ giɛ mɔ bä cɛ rɔɔdɛ lot i̱ yɔ wi̱i̱ lät bä kɛ run waŋ ci na lɔ lɔ wä duɛl ɣɔrä ca duɛl ɣɔrä ca jiäk. Mɔ ji̱n ti kä second ci bä bä tu ɛ jɛn the same situation. Ɛnɔnɔ but ca ni. Ya, sorry. Malɛ, mal mi gɔaa malɛ. Yɛn ɛ diaal tɔ̱ cä yɛ ner. Ya, cä yɛ ner ma yɛn ɛ diaal in pay ben. Cä lɔcdä cɛ tɛth dee lar tɛ lɔc kɛ jɛn gua̱a̱m mɔ dee lar ɣöö canɛ lan mi di̱i̱t canɛ jɛ la̱t kɔn ɛ diaal tɔ̱. Tin ci gaat tin cikɛ rɔm ka̱n kɔn kɔn rɔm. Romɛ ji̱ romɛ mɛ mɛ canɛ ben jiɛk ro̱o̱l mɛ. Romɛ guɛc kɛ ji̱ thi̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cieŋ kään lɔ wä ni gat duel gɔ̱rä cieŋ a gat mi dee rɔɔdɛ luäŋ kɛ wä duel gɔ̱rä. Bɛ lɔ tuɔk ɣöö di tekɛ problem but canɛ kulɛ lɛl a ɣöö kuëth kä kɔn but ciɛ kuëth ni ram mi ci gaat rɔm kä ruaadɛ without support. Gua̱n kiɛ support man kä ci gaat cop gua̱ndan ɛn dee kɛ cop thi̱n. Ya ji̱ ram mɔ di̱t Kuoth i̱ riɛl a tɛ̈th lɔaac cäŋ tëë ti ci lɛ tuɔɔk rɛydiɛn kɛn gaat ciɛ duundu ji̱ ram mɔ. Ɛnɔnɔ a jɛn ɛ tuɔɔk ni jɛ rɛy wa ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ naath kɛɛl. Jɛn ɛ tuɔɔk. Ya internet mɛn tɛ kän yɛn ɛ nɛn la ɣän da cam ni jɛn tɛ kɛ ta̱a̱ tëë thi̱n ni lo̱k jɛ lo̱k jɛ kään go̱o̱r bä ruac ɛlɔ̱ŋ kä bä ruac dä bɛ yɛn bɛ nyuɔ̱n kä tëë ti ŋuan ni kɛn ti dee lat ɛlɔ̱ŋ. Ya, thank you, thank you, Nyamuɔ̱n, thank you, my beautiful sister. Kuoth Nhial a puɔth i̱ ci ben kä live, thank you. Ci duŋdä ci jam mi̱eth. Kuoth Nhial a puɔth i̱ ya dee lar i̱ ta lɔc a kɔn mathɔr diaal kä pathɔr diaal tin ci nɔmɔ tin ciɛ lat. Include me. A kɔ ben. Dee lar ɣöö include me. Dee lar ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ Kuoth ɛn ciɛ yop rɛy gan kä ci run ti cä kɛ cop rɛydiɛn. Kä cikɛ gua̱a̱th naath ci kɛn ɛ cop. Ɛnɔnɔ kɛ kɔn cakɛ däk piny kɔn gua̱ndiɛn kɛ 2014 until today. Thilɛ gua̱ndiɛn war, thilɛ gua̱ndiɛn galam, thilɛ gua̱ndiɛn nothing, thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci gaat kä cikɛ cop gua̱a̱ndan la gaat ɛ cop thi̱n. Ta luac ɛmɔ walɛ lar jɛ kɛ cäŋ ɛmɛ kɛ nyaadä min di̱i̱t cɛ cop gua̱a̱l raan ɛ cop thi̱n. Ɛnɔnɔ ci lɔcdä cɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial. Ɛnɔnɔ cɛ cop. Ya, dee lar ɣöö cɛ cop gua̱a̱ndan la raar rɔɔdan nɛn cɛ cop thi̱n. Ɛnɔnɔ. So te gua̱a̱th tɔt mi tekɛ jiɛk luaac tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mi lat ɛ history nɔmɔ, ɛ long story back. So kɛ 2020 mëë luɔ̱ny jɔk kä Africa. Ɛnɔnɔ. La mëë cä gatdä min diɔ̱ɔ̱kdiɛn mëë cä ben jek in kula guɔ̱ɔ̱r nyin tin di̱t ku di̱t ni nyal kä. Tëëlɛ nɛy ka lät kɔn jɛ cäŋ cakɔ wä thuk bä gɛɛr i̱ thurbil kɛ ɣöö cä gɛɛr thurbil cɛ luäŋ. Ŋotdɛ kɛ kuɛ kän i̱ cop kä gɛɛr cä ɛn dee thurbil derɛ gɛɛr kɛ jɛ. Ɛnɔ, yɛ bä pam. Ala ɣän tëëkɛ history mi bumbum ɛlɔ̱ŋ mi latdä mi dee lat, but pen internet ɛ. Ala ɣän yɛ bä pak ni thurbil bɛ ŋɔak bɛ kɔ kuany kɛ thuk. Yɛ cɛ kɛ thuk ɛ kueny bä thurbil bä naŋ bä pak. Bä te rɛy thurbil ɛn gua̱a̱ mɔ bä kɛ kuany. Yɛ cɛ thuɔ̱k bɛ jiɛ mama lorä thok duël thuɔ̱k. And then bä thurbil bä nyɔk bɛ thok duël thuɔ̱k bä thurbil bä kuany. Mëë cä guic cua tëk cua guic ɛ wun ɛnɛ. Cäŋ thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lɛ raan ala go̱r. Ya cua guic wun ɛnɛ dee raan cu tey bä tuur dee rɛ gɔaa kä raan. Ala raan thiɛk kɛ gaatku thiɛk kɛ cɔwdu. Ɛnɔnɔ. So mëë ci tëë diaal tëë kɔn mëë cikɛ bän tuɔɔk rɛy tɛɛk kä. A walɛ ma latdä history nɛmɛ latdä yɛ kɛ jiɛk luac kä latdä yɛ kɛ tɛ̈th luac, that the reason why kua history nɛmɔ lɛ copä ni. Tëë ci tuɔɔk kä rɛy gaatdä dee kiɛ rɛy gaankä dee lar ɣöö yes cikɛ tuɔɔk kä tha̱a̱ŋ nath, but kɛn kɛ tuɔɔk. I think bä gäk ɛ video bä päl kɛ history nɛmɛ go̱o̱rɛ history mi dee lat agɔaa, history mi dee lat agɔaa cɛ go̱o̱r bi internet bɛ rɔɔda gäk ɛ. History mi dee lat agɔaa kä dee ti ŋuan dee kɛ math thi̱n dee wa mɛrɛ nyan ni ɛ pathɔn malɛ my sister. Ɛnɔnɔ. So ŋuamɔ mëë ci tëë diaal ɛ kɔn mëë ci tuɔɔk mɛ nöŋ history nɛmɔ nyan wi̱i̱r. Jɛ nöŋ history nɔmɔ tämɛ. Kɛ tëë ci tuɔɔk kä nyan wi̱i̱r ciɛn ŋäcɛ walɛ dee nyan wi̱i̱r dee raar raan. Kä tëë ci tuɔɔk rɛy tɛk kä dapä ciɛn ŋäcɛ wä dee ni raan dee ni naath walɛ. But kɛ buɔ̱m Kuɔth Nhial cɛ ŋäcɛ wä ci Kuɔth Nhial cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔ. Kɛ ɣöö gaat ɛ tɔ̱ thilɛ gat mi puɔl puɔ̱nydɛ rɛydiɛn mi dee lar ɛ ɣöö kän tekɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy puɔ̱nydɛ. Ɛnɔnɔ, ci nyan wi̱i̱r cɛ gɔaa walɛ ci Kuoth Nhial cɛ jakä gɔaa. Kä cɛ ŋä jakä gɔaa. Kɛ mi ci nyan wi̱i̱r gɔaa ci Kuoth Nhial cɛ ŋä jakä gɔaa. Ci lɔcdä tɛth rɛy kä tëë diaal tëë cä jäk. Ni rɛy gaatdä dä ni rɛy gaan kä kuɛ̈diɛn. Lem tuuk ɛ ɣöö bɛ tekɛ buɔ̱t. Ɛ 9 years old. Kɛ 2018. Cua bar. Cua te rɛy ŋɔth ɛn ɛmɔ ci gua̱n te thi̱n kä ti wi̱c kä America. Cuɛ thɔw nyɔk ɛ jek kɛ 2019. Cua nyɔk ɛ läni. Nɛy tëë la te thi̱n ɛn gua̱a̱mɛ wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ. Nɛy dee la te thi̱n wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ ka kɛɛl rɛy kä te diaal a tɔ̱ kɛ ji̱ gɔaa tuut dɔ̱ŋ yi̱k. Kɛ nyiee maak col kɛ ka̱a̱ŋ ka̱n ŋa̱c. Kɛ ji̱ dhuaar a diaal in nan tin kulɛ nan tin te ni wi̱n ti kɔ̱kiɛn. A kɛnɛ tɔ̱ cu ram in dan ku gal a dap. Ci ku gal a dap cɛ te thi̱n until today. So mi latdä jɛ ruac mi ce̱tkɛ ruac ɛmɔ cäŋ cɛn ɛ bi lat kɛɛliw because cɛn bi wä thi̱n. And then lar ni tɛ̈th lɔaac, lar ni tɛ̈th lɔaac Kuɔth kɛ ɣöö nyan wi̱i̱ ta̱a̱ mëëdan kɛ 2020 mi pay liɛm mi pay yiëëdɛ jiɛn ca ram mi ci tööl. Kä mɛn ci tuɔɔk rɛy tekädɛ tämɛ ca kɔc ɛ Kuoth Nhial. Ci lɔcdä cɛ tɛth. Ci nyan wi̱i̱r cɛ tekɛ muc cɛ rɔɔdɛ nɛn. Kä cɛn ɛ dee ŋa̱c mëëdan ɛn ɣöö derɛ tuɔɔk. Kä cɛ tuɔɔk kä nyan wi̱i̱r walɛ. Dee lar Kuoth, dee lar jɛ tɛ̈th lɔaac. Mi lar ruac mi cärɛ kɛ ruac mɔn tɛɛr rɛy thaak ɛn ɛmɛ. Ŋa̱c jɛ puc tëë nɛy ti ŋuan ti ci rik jek ciɛ. Ba rik tëë rik ti la bec. Tëë rik ti la bec. Yeah, thank you, thank you, nya, thank you, nya wal nya bak, thank you, my sister, thank you, Lord Des. Yeah, thank you. Tëë rik ti la bec, yeah. Ɛn pan kä jɛ, 2 week ɛ ti kɛ liw, a känä ni kä pay kɛl, a bä ni kä pay rɛw. I'm not okay. Kä mëë dee tuɔɔk mi gɔaa cua go̱r ɣöö dee mi jiäk dee rɔ tuɔɔk rɛy tekädä. Kɛ ɣöö tuɔɔk mi gɔaa rɛy tekädä cua go̱r ɣöö dee lät kä ba tɛth lɔcdä kɛ Kuoth Nhial. Kuoth ɛn ciɛ nyuɔth nyin ɣɔaa. Kuoth ɛ nyuuth ɛ tɛ̈ɛ̈n ɛ muɔ̱th. Cua go̱r ɣöö ni ciɛn dee te kɛɛl kɛ nyaatdä gua̱a̱th ëëdan ëë te nyaatdä thi̱n duɔl wal. Cua ŋä moc kɛ ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. But kän Kuoth ɛ go̱r ɛn ɣöö kɛn tɔ̱tɔ̱ ti ca ka̱m ɛ tɔ̱ bikɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn cɛ nyuɔ̱th thi̱n ɛ ɣöö lätdɛ rɔɔdɛ. Bä cu ŋa̱c ɛ ɣöö ti mi ci tuɔɔk mi lät rɔɔdɛ. Bä pal. Ca ɣɔn mɛ ɣöö dee kɛ, dee thurbil dee tekɛ problem, right? Cɛ dee lɛ te duɔl wal. Ɛ wee cɛy-tan because dee cɛy-tan dee kulɛ dɔl, dee ɣɔw dɔl. But kän Kuoth ɛn ciɛ cak. Kän ɛ go̱r ɣöö bi ɣɔw dɔl cɛ te duɔl wal kɛ nyaatdä. Te nyaatdä ni ɣöö raar. But mëë ca rialikä dee tuɔɔk after ci nyaatdä bɛ raar duɔl wal jɛ ben tuɔɔk. Right? That the reason why I come to the Facebook. Ba dee jiökni yɛ, yɛn ji̱ ɣɔaa diaal. Latdɛ ɣɔw kä kɛ tin kɔn in cia car ɣöö lät yɛn kɛ kä. But ŋot Kuoth Nhial cuŋä kɛɛl kɛ nɛy diaal in cia latdɛ jiäk. Ɣän la na lar ɣöö yɛn nɛy diaal in kɔn in tekä li̱thä tin ŋa̱cä, tin ŋa̱cä ciöötkun. Cia bi get away. Ala ram mi lät mi jiäk ɛ ci Kuoth ŋa̱c, jiäk ɛ gɔaa ni ram lät mi jiäk ɛ kui̱c ɛ Kuoth. Yɛn i̱ diaal in lätdɛ kä ti jiäk. Thilɛ mi cä lel yɛ. Okay. Thilɛ mi cä lel yɛ. But this time bä yɛ lel duɔ̱ɔ̱r. But tëë lɔcdä kɛ Kuoth Nhial koc cɛ waŋdä lɛp. Ŋa̱c yɛ one by one. Mäni ɣöö ŋa̱ lɛl ɛ pan kä jɛ mɔ ɣöö ŋut dee tuɔɔkɔni kɛ ɣöö ciɛn dee cop duel wal gua̱a̱ tuɔɔk nɔmɔ thi̱n. Ŋa̱c jɛ ŋa̱ lɛl ɛmɔ. Ŋa̱c jɛ kui̱c bee thi̱n ɔ. Ŋa̱c jɛ ji̱n ciek kiɛ ji̱n wut. Ŋa̱c yɛ one by one. But ŋa̱c jɛ puc Kuoth gaŋ a tiɛɛc. Ciɛ Kuoth tiɛɛcdä gaŋ a jɛ puc. Cɛ gaŋ. Rɛy kä tin diaal in ca ɣɔr rɛy tëkä dee ɣöö dee tuɔɔk. Kä cikɛ bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö thilɛ mi cä lel naath. But bia ti luäŋ yɛn kɛ kɛ yäri. Nyin baaŋ ɣɔaa. Kua ɣɔaa baaŋ. Ti liak naaŋ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bia kɛ yar. But cia tiɛɛcdä bi jɛ kɛ ɣöö thilɛ mi cä lel yɛn. Kɛ mi lät raan kä duɔ̱ɔ̱r kɛ you just be jealous kɛ raan bi ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. It's nothing. But cɛ ŋa̱c ɣöö gua̱n jiäkni. Puɔ̱nydɛ an la jälä gaat kä thilɛ gua̱lɛ kɛn ɛ wä thi̱n. La ba̱nyɛ ni kɛ rɛy duël puɔ̱nydɛ an la jälä. But tin jalä ciɛn jalä ɣɔw. Jalä ni tin ca ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö ba la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä that the reason why kua la gak kɛ jɛ kɛ Kuoth. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ lar bɛ ram a cuŋ riɛmdɛ. Mi jak riɛm nɛn ti kɔ̱kiɛn kä ja ŋar kɛ ŋar kɛ tet. A cɛy teni ti naath ti jäl kɛ cio̱kiɛn ti mi̱th kä ruac. Cä nhɔk ɣöö mi lät kɛn ɛmɔ bi nɛ la̱t kɛɛl kɔn kɛ. Kä ŋa̱c jɛ ci Kuoth ɛ bi duäc kɛ jɛ. Kɛ ciɛ raan wä lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ cä nyier. Wa̱a̱ raan lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ cä lät kä duɔ̱ɔ̱r. Luɔcɛ ni yɛ mɛn cɛ lät kä. Warning mi ko̱k ko̱k mi thil rejection. Lɛn a mal a lar ɣöö ram mi wä kään ciɛ problem dä. Kɛ ŋa̱c jɛ bi kään kɛ yiëëdu cakɛ Kuoth. But let's just do it. Kɛ wee cia guic. Kä bɛ ji̱ warning a gɔaa. Ji̱n ciek kɛl ci rɔɔdu lath kɔɔr ɛmɔ bum. Ji̱n ciek kɛl ci rɔɔdu lath kɔɔr a bum. Ŋäcni ɛ ciɛ bi tolerate. Biɛ tolerate. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cak ɛ Kuoth, yes, ci Kuoth ɛ cak. But mi lɛ raan i̱ jiäk. Deri ɛ go̱r bä biɛ loc kɛ wee in guic i̱ bi locɛ. Ya, mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, ciɛ gani mal mi gɔaa. Mal. So deri ɛ go̱r bä biɛ loc kɛ wee in di locɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ te cɛ thil ko̱t teni. Mi bi na rɔ̱diɛn jäkä jɛ. Ci ko̱r ɛ ko̱r cɛy teni, wee bi na rɔ̱diɛn la diaar kɛ cɛy teni. Ɛ jɛn cia ko̱rä. Mi jɛn canɛ nhɔkɔ. Ram mi luny raar kɔɔr Kuɔth mi bä ti jiäk ben la̱t kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ca lät kä ti jiäk kä guic a pa̱ny nɛɛni tin lät dee jiäk. Ŋuɔ̱ɔ̱ni yɛn nɛy tëë wä yɛn a la̱t jiäk kä yɛn rɛy muɔ̱th, lät yɛn a jiäk rɛy muɔ̱th. Ŋä ram mi kulɛ ŋa̱cni kɛ nyinkun diaal in lät yɛn a ɣäŋä. Ya. Mi wä raan wä tëk a yɔ̱ŋ kä ci te baŋ. Mi ki̱n li̱w. Period. Ciɛ kacä, ciɛ mɔ. But ciɛ raan bi lar i̱ ci bi li̱w. But I have to do it. Wi̱i̱ tëk mi go̱o̱rä ji̱, wi̱i̱ li̱w mi go̱o̱rä ji̱, ciɛ mi go̱o̱rä. Because mi tëk mɛ ciɛ tëk ran, tëk däk, tëk Kuɔth. Ciɛ tëk ran. But Kuoth cɛ ŋa̱c ɣöö gaŋɛ ni tiey. Cɛ mɛn ŋa̱a̱r kɛ ŋa̱r ɛ tëkädu ciɛ gaŋ. Ciɛ nyɔk kɛ gör ji̱n do̱l ɛmɔ. I don't know, ciɛ guɔ̱ɔ̱r kuäcä jɛ, let me just check it and maybe bɛ rɛc. Yeah. Jɛn la wa tëë ta̱a̱ jiäk kɛ nɛn gurä duɔ̱ɔ̱r tëë ta̱a̱ di̱i̱t. Ca̱ŋ ci pel. Liɛpä kä guɔ̱ɔ̱r kä tëë ram ya jiäk kä prayer request nɛnɛ. Go̱o̱r ɣöö dee at, I don't know. Can you send it again, brother? Dee yɛ jakä nyɔk gurä. Yeah, you send it. Yes, you did send it, but känɛ ni cop, I know. Yeah, I think bi show up. Kɛ wäŋ ti ca cɔr cɛ kɛ ti ci na guic kɛ la na guic kɛ nɛn. So ɛn ɛ jɛn ɛ dee lar ɛn amɔ ɛn warning ni ji̱ problem ni kä cikɛ yɛn ni diaal ɛ tɔ̱ ti guic ɛ tɔ̱, but ɛn lar ɛ ni diaal in ci gaat kiɛ rɔm lar ɛ kɛ thank you. Mother kiɛ father mi ci gat rɔm without mother. Mother mi ci gat rɔm without father. Lar ɛ ji̱ thank you. Ci gat du ciɛ pi̱th cɛ cop gua̱a̱ny cɛ cop thin, lar ɛ ji̱ thank you. Kä lar ɛ kɔn diaal, lar ɛ kɔn diaal thank you. Then wee bi kɔn ɛ kuänh rɔɔdan. Iŋa kä tëë nɛ gaat kɔn mi wä kɛn kä jiɛl, jiɛl ca lan ɛ wal. Ɛ kɛn kɔn i̱ ben kä United States. Lät America mini lat kɛ jɛ kɛ gaatkiɛn, ca lät kɛ gaat kɔn. Mi wä gatdu kä jiɛl ci ɣöö tëë mi thɔɔl ni yɛ kä gat. Ɛ safety kä duer ɛndan ci gat ɛ lat. So they have nothing to do about, oh, you are mother or you are father. Ji̱n a ji̱ ram mi jiäk kiɛ ji̱ ram mi com, ji̱ ram mi thil luɔt, nonsense diaal ɛ ti cikɛ la̱t ciɛ kɛn. Kɛ ɣöö wä na kɛ rul, wä na kɛ lɔw mi ci raan yi̱k dueer ba yi̱k cac kɛ dueer ɛn ca dui̱r kɛ jɛ ca dui̱rɛ. Simple. Gat mi thɔɔl raan ɛ, a gat mi ci luäŋ kɛ mi̱i̱ni, ci luäŋ kɛ mi jur yɛ duel. So jɛn gat ɛ thɔɔl yi̱n ɛmɔ mi ci gat ciɛ dee luäŋ kɛ mi go̱o̱r yɛ ciɛl tɛr mi bi nyuur thi̱n. So ji̱n ji̱ ram mɔ cäŋ lɛ la mother kiɛ lɛ la father, jɛn ji̱ ram ɛ jiɛk. But mi luäŋ i̱ ɣöö bi gua̱a̱th mi tɔ̱ɔ̱c na thi̱n bi ɛ luäŋ kɛ mi kuc a puɔt. So then ŋän problem ni ku carɛ diaal a tɔ̱ te jiɛk ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tɔ̱ni ciɛ ji̱ ram ɛ jiɛk rɛydiɛn, ji̱ ram ɛ gɔaa. Because they just charge them. Cɛ rɛy mɛ la ja charge mɔ ji̱ ram mi di̱t mi ji̱ duer duer thɛ ram mi pal kɛ. They charge him, you too. That the reason why wä kɔn la päl ko̱r wä kɔn nhɔk ni wä banɛ rɔɔdan kueth kä Facebook. Because ŋäc kɔn ɛ run wä kɔn nyieny ɛ tet ba kɔn kä banɛ wä kä jiɛli. So then bɛ lät bikɛ pak. Ku kɔn rɔɔdan la gaŋ ɛ kɛ tɛ tɔnä. And then ci gaat ci kɛ rɔɔdiɛ luäŋ ɛ gaŋ. Ɛnɔnɔ, but kɔn ɛ di luäŋ kɔn rɔɔdan kɛ ma gaŋ kɔn rɔɔdan kɛ ci kɔn tɔ ci kɔn kɛ bi la̱t. That the reason why ci kɔn nyieny kɔn tɛ mi nyieny na bɛ tɛmɛ. A bi duɔ̱ɔ̱r ran a bi ɛ wä dɔŋ a bi a nyieny yɛn a raan. Kiɛ bia wä rom wä rom yi wä yɛ rom thi̱n bia wä nyieny yɛ raan. Ci na rɔ̱diɛn dee kueth yɛn ɛ Facebook mɔ diri ɛ ŋa̱c ruun. Mi wä raan ɛ wä kueth kä Facebook ruun ram mɔ bɛ gua̱a̱r dee bɛ ben go̱o̱r bi nɛy ben nyieny. Okay. Te lät kɔn kɛ ti cikɛ lät. Lat kɛ kɛ Western world mi ci na rɔ̱diɛn jekɛ la ɣöö ti na kɛ freedom thi̱n. Africa mëëdan mi ji̱ ram mi jiɛk mi juɛt juɛt ciɛ kɛ ma thur ciɛ a wi̱i̱ thi̱n yɛn kɛ kuec ŋɛɛ tɔŋ ci wä thi̱n. La jiɛk gak kɛ gua̱a̱ mɔ bi jal kɛ cuɔ̱ŋ. La ji̱ likɛ cuɔ̱ŋ ci cup gua̱a̱ di duɔ̱ɔ̱r wä nööŋ thi̱n bi ciɛ muɔɔri bikɛ gak kɛ ji̱ mäni wä ba ji̱ thiec ɣöö ji̱n ŋu. Mɛ ki̱ni ben ba duali kɛ bi cuk ŋuaŋ ɔ ŋuaŋ ɔ liɛm kɛ ji̱ thi̱n ciɛ mɛ la na ben nyuur a rap kä live video bi na rɔ̱diɛn ben kueth bi na rɔ̱diɛn ben pal bi na rɔ̱diɛn ben leli kɛ nonsense ni. Thilɛ mi lɛ raan ɛ jɔɔdun. Yeah. So. Ala cɔt ni cɛ ni ŋä yo̱o̱ ji̱n i̱ duŋ in tɛ nɛ lo̱k ben jɛ mɔ kä ŋä yo̱o̱ te ni ŋu ri ri nɛ ci a diŋ ni. Then ni jɛn loading la wä nɛ cɛ bä at all. Diɛ jɛ ma ŋa̱t mi ti kɛ mi lɛli yɔ bia lɛ yɔt kä brother. Ya thilɛ ŋa̱t thilɛ way out. I think internet lo̱k wä nɔŋ ji̱. Yeah, I've been adding you nɛn ji̱ nin cɛ ji̱ add and then mɛ ci show up kɛ jɛ mɔni jɛn kuɛ mɔni ci bä kɛ jɛ mɔni. Yeah. So ɛ issue internet ɛn mɔ ci ɛ issue dɛ. Yeah, you just tried it and then, yeah, then cɔt mi liŋ yɛ nana ji̱ yɛ la ɣöö ciɛ gɔ̱r bä ciɛ send, but I just did it. Cä ji̱ add and then I accept it bä too, but tëë kä loading la cɛ bä. So ɛn ɛ jɛn i̱ diɛ bä lar i̱ jɛ namɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ jɛn gua̱a̱mɔ lar ni jɛ tɛth lɔc i̱ ɛn bä kuɔk kä nyin kä tin cuat cuat ikɔ kiɛn ɛn bä kuɔk thi̱n ɛ lar ni ma dhɔr diaal. Lar ni kɛ tɛth lɔc, but ɛn cä ŋuɔk ɛn in my history, but cɛ ni go̱r ɛ wä bä wä thi̱n kɛ cɛ ni go̱r ɛ wä bä wä tekɛ emotion. Cɛ ni go̱r ɛ bä Facebook bä lɛ get boring. And then cä cut off my story. Ba lar ni ɛn gua̱a̱ tɔɔt ɛmɔ la Kuoth la ji̱ a jakä gɔaa. Cäŋ a gua̱n tɛɛr ilɛ dɛ kɔɔru la ji̱ a jakä gɔaa, ci Kuoth cɛ a jakä gɔaa, kɛ ci nyan wi̱i̱r cɛ gɔaa, mi nyan wi̱i̱r gɔaa, ci Kuoth cɛ a jakä gɔaa. Lar ni Kuoth tɛ̈th lɔc kɛ jɛn gua̱a̱ mɔ. A lɔc Kuoth a tɛth kɛ lɔcdan a kɔc plus wun nɛ, min ci tuɔɔk kä pan kä jɛ, but cɛn a bä lar. I'm not gonna say it. Inɔnɔ. But ci Kuoth a jakä wä mɛk kä jɛ. Cä te kɛɛl kɛ nyaadä mëë ca la̱r ɛ wee ciɛ dee jakä wee dee te duel wal känɛ tuɔɔk kɛ wee cä kɛl kän tuɔɔk a cä nyaadä liŋ. And then it's good for the God. But tha̱a̱ŋdiɛn banɛ kɛ ku la̱t kɛ nyin wa ku tëëkɛ ti go̱o̱r pal kɛ ti ci pal go̱o̱r. Jɛn ɛn cɛ lar bä cɛ ka̱m kɔn kuɔran ɛn di̱t ni jɛn ɛ ɣöö mi ca duŋdu naŋ ɛ ko̱r biɛ luɔc jɔk ɛ ko̱r, mi ca naŋ ɛ ruac biɛ luɔc jɔk ɛ ruac, mi ca naŋ ɛ pal ba naŋ biɛ luɔc jɔk ɛ pal, ba thilɛ mi naŋ ɛ kɛ pal ɛn tɛmɛ ti diaal ɛ naŋ kɛ naŋ kɛ cɛy-tan thilɛ duŋ. Ɛnɔnɔ ɣöö mi ci raan nyin ku cɛ kɛ wä yar ku nhɔk ɛ jɛ bɛ ji̱ ja̱r. Bi gɔw wä kulɛ dɔl. So then ɛ jɛn ɛ lät kɛ naath, but enough, enough. Mi la lar kɛ ci duɔ̱ɔ̱ri cɛ thuɔ̱k, ci gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱k. Dee jiök yɛn i̱ diaal a tɔ̱ tin ci lät kɛ kui̱dä, enough, enough. Ba ta̱a̱m kɛ kui̱dun. Tomorrow, today, day diɛn, year diɛn, täändun. Jäli kɛ jiɛt, jäli kɛ mɛ, jäli kɛ ji̱ mɛ, jäli kɛ leŋu, bi Kuoth Nhiali ka̱p piny. A wa cäŋ ci rɔɔdu tɔ̱w ni Nhiali ba ji̱ thot ni piny. Ya, bi ben piny. Bi ben piny. Ala Kuoth lamä na, that the reason why kä kɔn kɔc duac Kuoth kä kɔn ala cɔɔl kɛ ɣöö Kuoth i̱ lo̱cdu kɔc kɛ kɔ. Kä jɛn mi ci ti jiɛk tuɔɔk banɛ wee luɔ̱ny ɛ nhiam Kuoth kɛ ɣöö banɛ kɔc duac Kuoth banɛ jɛ wä thiec kɛ ɣöö Kuoth i̱ gaakɛ kɛ kɔn. How come dee ram mi human being te ci na dee lam for what? Mi lam Kuoth na. Kä ji̱n human being wä dee te ci na dee lam kɛ jɛ mi lat kɛ ji̱ jiɛk kä lam Kuoth na. Okay. Mi ci raan i̱ lel one, two, three, kä ciɛ päl, kä ciɛ päl kä jɛ kä ci keep to doing it. And then di ŋu lɛl, di mɛ lɛl luäŋ kɛ län ma dee rial, right? Yeah. Tha̱a̱ŋ na dɛ dee dee kɛ ka̱n ma thuɔr biɛl kiɛn dee mi wä na geri cieŋ dee kɛ mac kɛ buɔ̱m kɛ ko̱r. So ɣän ci lɔcdä tɛth dee lar i̱ yɛ malɛ yɛn ji̱ Facebook ɣän ci lɔcdä tɛth. So ɣän dee lar. A wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ala ti jiäk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi jiäk. Ɛn yɛn ɛ than mɛ ta̱a̱ ka Africa, an ciötdɛ dam ka ni jɛ ma buny ka Africa. Ciɛ dɔny ba ciɛ na dap ba ciɛ dap ciɛ ni. Mi ciɛ dap ciɛ ni päl wä America mɛ dee na thin ɛn dee kä Western world ɛn la mɛn pal kɛ kɛ ti diaal a tɔ̱. Mɛ nyuuth tha̱a̱ŋ nath ɔ bi raan nyuur ɛn te mɛ ca nɛy diaal ɛ ca kɛ guic kä na yi̱k rɛy gua̱n ɔ diaal a tɔ̱. Lo̱k kɛ ni ma ca kɛ li rɛy ɣelɛ kä. Dee nɛy diaal dee kɛ te thi̱n. Ɛn ɣöö ci dak ci jɛn di mɔ cuɛɛr cuɛɛr ɔ. Mëëdan Nuäär community kiɛ Nasir community. Mëëdan cɛ ruac cɛ lat. Duɔl puɔ̱nydɛ. Cɛn a kac yɔm. Mi ka jɛ yɔr a Nasir kɛl a lat. A jɛn ɛ kɛn ciekdan mi ci dak. Ci kɔn a bɛ kuɛn. Okay, kɔn ji̱ Nasir. Nyadan mi wëë dak. Ci kɔn a bɛ kuɛn. Nasir. Ruacɛ mɔ Nasir. La ci kɛn nyier ci kɛn kɛ kuɛn, ci kɛn mänkiɛn ci kɛn kɛ kuɛn ci dak rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔnɔ. But mëëdan cärɛ mi ɛ run mi jiäk kɛ kɛ. But I see the problem right now, ruac ɛn lat kɛnɛ ɣöö ɛn ɣöö bi na rɔ̱diɛn kuɛn rɛy community ɛ ci na dak ɛn ɣöö gulɛ na moc kɛ problem in cɛ kulɛ jek ɛn tɛmɛ right now. Kä that a reason why ɛ gul kɛnɛ lɛl. Cakɛ kulɛ guic mëëdan ni dɔ̱ŋ a ciaŋ mi jiäk ɛ discipline kä ɣöö dɔ̱ŋ ci män ci kɛn bi kulɛ dak bi kɛ dual kɛ dak. Cɛn bi lat kɛ community ni diaal yɔt lat yɛ community dak kɔn ji̱ Nasir. Ɛnɔnɔ. So then cɛ gul ni ɣöö nɛnɛ pua̱nykiɛn ni i̱ ɣöö nɛnɛ bi män ni ba kɛ gul discipline. Te ruac ɛmɔ thi̱n kɛ ɣöö ba män bikɛ dual kɛ dak. But cɛ ciötdɛ cɛ ben jɛk. Ɛn ɣöö däŋ na rɛy community kä kuɛ na rɛy rɔɔdiɛ rɛy community a problem. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ram mi cia kuɛn yɛn ji̱ community ɛn ɛmɔ mi wëë da̱k kä yɛ nyɔk kä bia nyɔk ɛ kuën. Ɛŋu dee tɛr kulɛ pen? I see now. Te tɛ̈rɛ tekɛ thi̱n. But bä kulɛ la̱r yɛ, yɛn nɛy tin kɔn luɔc kɛ rɔɔdun ɛ community ni. Either kuɛn kɛ ni ji̱ thi̱n, wala wi̱i̱ go̱ri luɔm thi̱n, wala wi̱i̱ go̱ri mɛ go̱ri mɔ thi̱n, gua̱th in ci wä thi̱n ɔ, mɛ wi̱i̱ na nyɔt kɛ gɛmɔ wi̱i̱ cɔw ram mi ŋäci gua̱ndɛ, wi̱i̱ ciek ram mi ŋäci gua̱ndɛ wi̱i̱ ɛ ka̱n. Dee yɛ lueek ɣöö cuarɛ nɛy di kɔ̱kiɛn, cuarɛ kɛ läth, cuarɛ yi kun kɛ problem ni. Ɛn ta̱a̱ raar thi̱n kɛ dee diaal a tɔ̱. Kɛ ɣöö mɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ŋa̱cɛ jɛ dee wä kä community Nasir. Kɛ ɣöö Nasir ciɛ jɛn ɛ kuɛn ɛ nɛ kɛɛliw. Kuɛn ɛ Cieŋ Yɔl. Okay. Mi yɛ Cieŋ Yɔl päl dee kuɛn ɛ Nasir ɛ dɔ̱diɛn. Ciɛ problem ni mɔ, ciɛ big deal. Okay. So cɛ bi ben a tɛr. Mi ji̱ ram mi lätdɛ rɛy community ɛ wi̱i̱ go̱o̱r kɛ luɔm kä community kä ŋi̱i̱c jɛ ŋak ɛmɔ jɛ kɔn wä kɛ ŋak bi na rɔ̱diɛn bi nööŋ ruaacni bi na rɔ̱diɛn kulɛ nööŋ tɛɛri. Lueek ɛ rɔ̱dun cieŋ kɛ go̱o̱r kɛ ɣän cieŋ ti thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱. Mi wi̱i̱ ɛ moc kɛ tɛr i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ kɔnɛ ŋak i̱ jäl nɛy kɛɛl i̱ ŋak ëë ci cɔwdɛ naŋ i̱ kiɛ ŋak ëë ci ciekdɛ naŋ i̱ kiɛ ruac nɛy kɛɛl. Oh no, ëë your problem ɛn ɛmɔ. That why cieŋ kɛ go̱o̱r kɛ tɔ̱tɔ̱ ɣöö ni bä te thi̱n bä go̱o̱r kɛ luɔm rɛy community ɛ walɛ Nuäär kɛɛliw mi tekɛ gɔl mi ci kɔn da̱k. Ca naŋ ɛ nyɛ ŋa̱di, cɛ wä kɛ nyɛ ŋa̱di, jäl yɛn kɛɛl yɛn nyɛ ŋa̱di pan, mi̱th yɛn kɛɛl yɛn ɛ nyɛ ŋa̱di pan, run nyɛ ŋa̱di mi nɛɛni kɛ nyɛ ŋa̱di bɛ yi wä nɛɛni run jäl yɛn kɛɛl and then bɛ wä gaak kɛ ji̱. So all these things that why cieŋ kɛ go̱o̱r kɛ jɛ wä bä kɛ la̱t. Okay, ciɛ ɣöö ca ŋä kɔc lo̱kä ni kɛ kɛ tet kɛ ɣöö moc kɛ nak kɛ problem ni. Okay, so latdä ruac ɛmɛ because mi cɛ nɛn kä mi cop puɔ̱nydä. Ɛn tämɛ ca moc kɛ tɛ̈ri ɛ nɛy ti ciɛ ɛn yiök ɛ tɔ̱ kɛnɛ rɔɔdun kä community. Okay. Ni ɛ puɔ̱ny dhuaar a pa̱ny ɛ ci ma ɣöö wec nyuɔ̱ɔ̱rɛ mɛn kɛɛliw puɔ̱ny dhuaar a pa̱ny. Ɛn ciɛ ɛn jiök na dhɔɔ na rɔɔdiɛn kɛn kä community. Okay. Mi wä raan wä ka̱n rɛy community ɛmɛ tekɛ cieŋ mi ŋa̱cä ciɛ ni bi moc kɛ tɛr. Kɛ ɣöö ma ka̱n i̱ ɛ jɛ mɔ jɛn ɣöö luɔtdä ni. Okay. But ni ji̱n cieŋ ɣöö cɛ wä ka̱n bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi ɣöö moc kɛ tɛ̈ri. I̱ kɛ ɣöö jäli kɛ raan mi te rɛy wec ɛ gua̱a̱mɔ kɛ cɔw mi raan wec kɛ ŋu mi raan wec gua̱a̱mɔ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛ kulɛ wä moc kɛ problem ni wi̱i̱ gaak kɛ naath. I̱ kɛ ɣöö mar naath i̱ ka̱n thi̱n gua̱a̱mɔ ɣän mɛ ta̱a̱ ɛn tämɛ. La ta̱a̱ kɛ 1 year cien jek kɛ naath. 1 year ram mi guic mɔ dɔ̱ŋ te maarä kɛ jɛ. La ta̱a̱ kɛ 1 year dɔ̱ŋ cie ruac kɛ jɛ ram muɔ̱ɔ̱n. Okay. Latdä ni mi la thuɔ̱k mi ci tuɔɔk kä community a yɛn nɛy ti kɔn ilɛ rɔ wa yil kä ŋuak i̱ yɔ ŋa̱cɛ ruacɛ latdä mɔ kä ba liŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn ilɛ ŋuak liŋ ji̱thkiɛn kɛn liŋ ruacɛ latdä mɔ. Dɔ̱ŋ a ruac mi ŋa̱c kɛ tha̱a̱n a bä rɛy community ɛ dam a latdä jɛ mɔni kiɛ rɛy dhuaara. An dee warning ni yɛ ɣän ciɛn a gör. An ben jɔl a wa ŋɔŋ la ka dat kä live video kiɛ kä media. Ɛn ɣöö lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kä media bɛ ram mi kui̱c nɛ mɔ bɛ gör ɣöö bɛ liŋ kɛ ɣöö run ji̱n ɛmɔ mi wi̱i̱ liŋ ci bi lɔ lat kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö mi jiäk. Kä biɛ ŋa̱c ɣöö tëëkɛ problem mi lɛ rɔɔdɛ. Okay. Ala rar diɛn tëë di wä nyieny yɛn raan kä kui̱c mɛn tɛɛr yɛn raan. Okay. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ jalɛ kɛ cɔwdɛ mɛn daan. I̱ kä cin nyaŋadi wä nɛnɛ nɛnɛ jäl kɛn kɛɛl kɛ nɛ nyaŋadi. Kä nɛmɛ jalɛ everywhere. Thilɛ gua̱a̱ cien jäl te jalɛ everywhere. Cien rɔ bi moc, ci raan bi moc kɛ tɛ̈ri kɛ nɛy ti ka̱n ciökiɛn, ka̱n kɛ gua̱n kɔr cɔɔni nɛ kä ka̱n kɛ gua̱n kɔr mä nɛni nɛni ti kɔ̱kiɛn. Okay. Ɛn jalɛ kɛ jal kä thilɛ ciek mi bä cɔwdɛ wä naŋ, thilɛ wut mi bä ben mi bä biɛ ben go̱r mi tekɛ gaat kui̱ wec ji̱ kä ta̱a̱ kɛ gaat kä kui̱ wec ti yi gua̱ndiɛn jiɛn no. Cien a go̱r ɛ America gua̱a̱mɛ cien a go̱r. I'm not gonna do that. Cien a bi lɛt ba cuarɛ moc kɛ tɛ̈r yɛn nɛy ti tɔ̱ ti lät kä tɔ̱. A raan a ci moc kɛ tɛ̈r. Ruac mɛ yɔ lat i̱ community da̱ŋ yɛn nɛy diaal tɔ̱ thil mi naŋ yi thi̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ ruac lat ɛmɛ. Ala yɛ yuac cien ka go̱o̱rä ka̱n kɔn jal kɛ yɛ yuac ni guɛy ɛ bathin ciɛ ɣän gua̱n macakil ni guɛy ɛ bathin. Thilɛ gaat maar yi kɔn nyieny kɛ go̱o̱rkä thilɛ ŋu mi ya kɔn tɛɛr kɛ jɔkdä thilɛ problem until today. Problem ni ni ɣöö dak kɔn ɛ dee liɛm jɛ la problem di mɔ kärɔadɛ. Thilɛ problem ni ti kɔ̱kiɛn kä community ni. Okay. Lueek ni yɛ yɛn ji̱ cɔɔni ti naŋ a cɔw mäni ji̱ dak kä America. Lueek ni yɛ yɛn wuni ti naŋ a män nɛɛni ti ji̱ kɛ dak kä America raan ci mɔ cɛ tɛr ban mi naŋ ciek ran naŋ ɛ lɔr mi wa jal kɛ ciek ëë ci duɔp kiɛ wut ëë ci duɔp kiɛ ŋuɔ ëë ci tëë di̱t raan ci mɔ tɛr kɛ jɔkdɛ. Ɣöö ci ɣän jiök mɔ wi̱i̱ thi̱n. Ɛn ɛ jɛn dee la ruac yɛ ci mëë ci tuɔɔk pan last week kiɛ last 2 week ago. I don't like it. Cɛn ɛ nhɔk. Okay. Ruac mɔ dee nyɔk mi latdä jɛ. Dee nyɔk a lat. Nɛ mɛ ruac ji̱ America, latdä jɛ kä America. Ko ti cien go̱r bä lɔ ruac thi̱n nyɔk. An tiɛn mi wee te ram wa attack thi̱n kɛ te jɛ lat ti, okay. Bi kulɛ luny jɔk, okay. But cien bi lɔ luny jɔk, okay. Latdä kɛ kɛ ram mi ŋäc a ji̱n ram mɔ mi thil mi naŋ thi̱n. Cien a lat kɛ ji̱ thil mi nööŋ thi̱n. Cien a lat kɛ ji̱ mi ŋäc yɛ thilɛ cɔw ciek ram mi dɔ̱diɛn mi ci wä ka̱n mi cakɛ wä rom mi tɛ nɛy kɛ mi ci wä mi ci problem mi guic kä jɛ kɔn ɛn jɛ. Thil mi naŋ thi̱n ji̱ ram mɔ. Kä mi jɛn ji̱ ram mi cakɛ wä rom pan kä jɛ. Okay, bä cu ŋa̱c ɣöö jɛn ji̱ ram mi ci kɔn diël ban bä cu diël kɛ ji̱ kɛ ŋa̱c jɛ jɛn ji̱n. Ciɛ ca bi däk ciɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ dɔr ciɛ waŋ ciɛ jiɛɛk. Puɔ̱nydɛ jɛn la jɛn in general da̱a̱dɛ. And then bä ruac kä ji̱ Africa. Yɛn ji̱ Africa go̱o̱r män America kiɛ go̱o̱r män Western world. Ɛn ciɛ ram mi la tɛ lath lath kɛ naath, ciɛ ram mi la tɛ pen kɔr inaath ciɛ, no. I'm not gonna do that. Yes, that change ŋä. We know each other for a long time. Yeah, but ɛn tɛ ci kɔn pɛ nan kɛ this time. Ji̱n tëëkɛ ram bä ruac kɛ jɛ tëë ni di bä ruac kɛ kä Africa in general. But bi gua̱n a rɔɔdɛ wä ŋa̱c i̱ yɛ. Kä ba wä ŋa̱c i̱ yɛ. Kɔn cɛn lat ni mi thil ciök la lat ni mi te ciök. That a reason why lɛ ja nyuuth wä jɛn i̱ go̱r wecɛ mɛ te kɔrɛ kɛ mi te thi̱n mi ca mat thi̱n cäŋ wa thilɛ mi ca mat thi̱n a tɛ̱̈ɛ̱̈kɛ jɛ la tëëkɛ mi nyuuth ëë ɣöö mi ba duɔ̱ɔ̱r ben go̱r ro̱o̱l ɛmɛ tëëkɛ mi ca mat thi̱n. Ɛmɛ go̱r kɛ mi thilɛ mi ca mat thi̱n a cä rɔɔda bay. Okay, yɛn nɛy tin kɔn tin go̱o̱r kɛ thuɔ̱k thilɛ riɛk kɛ yɛ. But nɛy tin kɔn lɛ go̱rkiɛn ben a lät jiökni nath. Ti lɛ raan ben a go̱o̱r kɛ ɣöö go̱o̱rɛ benefit. Lueek a rɔɔdun. Cala duundä ca ŋuth lɛ na päl a gua̱a̱m ɔ ciɛ ciɛ ni guic. Nɛmɛ i̱ ben a last year. But ciɛ ni päl kɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k päl a yɛ kɛ tëë. But ɛ ta̱a̱m lɛ tëë kɛ ɣöö tëë ti kɔ̱kiɛn. Ti cɛ ban ta̱c. Ti cäät kɛ yɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi ciek wä lat ɛ jiäk. I̱ bi kööth i̱ jɛn i̱ ca jiök i̱ ji̱n i̱ ciek mɔ ciek wat kä duuc cuɛ go̱o̱r. I̱ kööth go̱o̱r ŋakɛ. Okay. Then a di yio̱w kɛ jɛ Kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ wä jiök ciek mɔ ciek wat kä duc cuɛ go̱r ci wat ji̱ go̱r ci wä lar ɣöö tëë riɛm kɛ bi nya peni. Dee riɛw lat jiɛk kɛ jɛ. Namɔ lueek rɔɔdun thi̱n yɛ ji̱ Africa. Bi go̱r yɛn kɛ nɛɛkun ɛ go̱r yɛn kɛ tɔ̱ bi yɛn raan ɛ wa jiök derɛ cieŋ mi a go̱r ram mi maar kɛn i̱ bɛ jɛ wa kɛn ɛ kɛ go̱r ɛ yio̱w. Lam ni a wi̱i̱ ɛn raan cia bä kɛ tha̱a̱ŋ nath. Lam ni a wi̱i̱ ɛn an ci ɛn ki̱i̱m mi la naath ɛ kiik la rɔɔda ɣer ba lar in lɔw ciɛn ɛ go̱r. Mi ɣöö cia lar thil mi naŋ thi̱n ɛn amɔ. Ciɛ jɛn diri moc ɛ riɛk jɛ mi ji̱ ram mɔ. Okay. Ciɛ jɛn diri moc ɛ problem kɛ jɛ mi. That is reason why cɔw kä poth kä Facebook. Mëë ti kɛ cɔw poth ni kä Facebook kɛ ci tha̱a̱ŋ nath bi kulɛ ben tekɛ problem ni. Ba cɔw ba män ba kɛ ben go̱o̱r kɛ cut piny kɛ ɣöö te picture tekɛ piny. And then yɛ ba kulɛ ben wä lat kɛ jɛ ŋak kɛn ŋak tekɛn kɛɛl kä dɔ̱ŋ ca nɛn ɛ ɣöö kɛn ɛ ŋak tekɛn kɛɛl ɛ ram ɛmɔ. Bi problem bɛ ram ɛn dɔ̱diɛn ci thuɔ̱k cɛ kulɛ wä lat bɛ wä jɛ. That why picture i̱ kɛ bä raar. Mëë ji̱n ciɛ poth ni picture. Mëë ji̱n wut poth ni picture. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn i̱ ba naar lɔ moc kɛ problem ni kɛ jɛ kɛ ɣöö kuën Africa ca kuën ni diaal thɛr mi lal tɛ̈k thi̱n. Thilɛ cɛy-tan, ala cɛy-tan, ciɛ poth ɛ do̱n ɔ yɛrɛ jɛ. Ken yɛ poth bä yɛrɛ jɛ. That is reason why bä däk nɛy ma nɛy ti kän thur ni kiɛn kän kɛ poth. Kɛ ɣöö cɛy-tan kucɛ kɛ ni gua̱a̱th lätdi kɛ thi̱n. Cɛy-tan mi te kɔɔru thilɛ ɣöö ci duŋdu nyoth, thilɛ ɣöö ken yɛ nyoth. Ma nyoth kɛn kɛ mɔn tämɛ kɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ thilɛ mi yɛr kɛ kɛ ɣöö thilɛ kɛ cɛy-tan ti te kɔaar kiɛn. But mi ji̱ ram mi ŋäc jɛ ti kɛ cɛy-tan kɔɔru yɛ nyoth yɛ. Yɛrɛ jɛ mi cɛ jɛ kɛ yɛrɛ jɛ ciɛ nyoth, yɛrɛ jɛ yɛn ken yɛ nyoth. No matter what it is. Unless thilɛ kɔɔru mi tekɛ thi̱n. Cɛy-tan ca te thilɛ do̱n ɛmɛ tuaakɔ. Mi ti kɛ mi te kɔɔru already ti thi̱n 24/7. Thilɛ ɣöö ciɛ lɛl di. Okay. Ma däkɛ thi̱n ɔ dämɛ la ɣaŋ ŋɔn ma dɛn ni kiɛn kä thil mi yär kɛ, kä thil mi yär kɛ. Because thilɛ mi te kɔaar i̱ kiɛn. But mi ji̱ ram mi te kɔɔru wä duɔ̱ɔ̱r cäŋ kiɛn i̱ duŋ lar bɛ yär. So ɛn dee jiök ni ji̱ ji̱n wut ɛmɔ. Wut dee ti jiɛk wä la̱t dee kui̱ dee mäni ɛn tɛmɛ cɛ kucop kä ɣöö mäni ɛ gat guur ɛn tɛ ba la̱r ɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ci rɔɔdu mat rɛy problem mi dee. Ci rɔɔdu mat rɛy problem mi dee mi ci ji̱n ram kɛl kä problem ni kä tin ci nyin kä yar right now rɛy thaak ɛn ɛmɛ. Kiɛ rɛy ni̱ni ti̱ti̱ kiɛ rɛy pänh ti̱ti̱ kiɛ rɛy run ɛmɛ ci duɔth jɔk ɛ. Because ni ɛ wee wi̱i̱ jiɛn ɛ go̱o̱ŋ go̱o̱ŋ wi̱i̱ ɣä tuäth kɛ wee tëëkɛ cɛy-tan mi ca tëëkɛ yio̱w dee ca pen ni ca jiök ram mɔ tëëkɛ raan. Ci dee poc. That is reason why lɛ ja nyuth ɛ ɣöö kɛn nyin kun pua̱nykiɛn te kɛn kɛ rɛydiɛn mi ca rɛydiɛn ca mädi kä kɛ jɛ. Because thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. How come di na wä näk kɛ wä ja jiök ram mi tëë kɛl kɛ ram mi te kɛl kɛ jɛ? Di wä lar ɣöö tëë ria̱ŋdu mi nya pen, tëë ria̱ŋdu mi nya pen, tëë gɔɔl mi yi kamɛ. Di wee a ria̱ŋdu pen kɛ ɣän gua̱a̱c ci nyin kä ku jiäk thi̱n jɛn gua̱a̱k kua̱ gak kä thi̱n. Ban mi lat ɛ nyin kä ta̱a̱ rɛy län i̱ nyin kä yɛn tiɛɛl kä mi jiäk lɛ na päl wä. Ban guɔ̱th ɛn jɛ cop kä ɣöö tëë mi ci nyin kä stop. A cien kɛ bä lat bä mëë yɛ päl wä bä ban gak kɛ kui̱dɛ. Ba gak ɛmɔ tämɛ cɛ nyin kä yar. That is reason why gak. But cä kɛ pal wä cieŋ ëëdan ëë thilɛ mëë cɛ nyuɔ̱th ni kɛ ɣä baaŋ mëë thilɛ mi ci tuɔɔk rɛydiɛn. But kɛ ɣöö tämɛ cikɛ ku pɛn gua̱thnikiɛn bä yɛ ku nyɔk ruëc kä Facebook. Ca luäk thilɛ mi naŋ kä kɛn. Ɣöö nyɛn kä ta̱a̱ kɛ run bäkɛl. Ti yarkɛ ka until today. Thil ram mi duel ɛ mat rɛy dhuaarä, thil ram ci kuak ɛ mat, thil ram ci gaat kɛ mat, thil ram ci nyin kɛ mat rɛy nyin kä ca ŋä luäk thil mi go̱o̱r thi̱n, thil mi go̱o̱r luäk. Ca luäk. Ba nɛy yɛn nɛy ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ bɛ nyɔk kɔn ɛ kɛ. Ciɛ nɛy yɛ ciöötkiɛn kuɛn ɛ yɛ gua̱thkiɛn kuɛn tɔ̱. Ji̱ cɔɔnä America dee nuɛt kɛ cɔw ciën ɛ go̱o̱r i̱ bi raan ɛ wä nyɔk kɛ muɔ̱c kɛ wädɛ mi ciën go̱o̱r mi ciën nhɔk kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ nyiäkdɛ mi yɛ cɔwdɛ naŋ i̱ kiɛ tëëkɛ ci däman mi gat gua̱n i̱ yɛ ko̱o̱th mi̱th kɛɛl mi yɛ ciɛkdɛ naŋ i̱ ba na nyier kɛ kamkiɛn mɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ lo̱k ni kɛn i̱ yɛr ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ciën ɛ go̱o̱r bä community i̱ bä ya̱r bi community i̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ wä guic ala ŋa̱th la mi jiɛk. Ciën ɛ go̱o̱r that the reason why nyuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ jɛ. Mi ti̱i̱ kɛ gat guur mi ciɛkdɛ naŋ diël kɛ duundu mi go̱o̱r ji̱n ɛmɔ. In ti̱i̱ kɛ nyimuɔɔn mi cɔwdɛ naŋ mi go̱o̱r ji̱n ɛmɔ diël kɛ jɛ. Thilɛ mi naŋ a thi̱n kɛ ciën wä thi̱n. Ka̱n wä rɛy community in Nuɔ̱ɔ̱ri America guamɛ i̱ tëëkɛ nɛy ti wa ŋuak lat kɛ kui̱diɛn guɔ te problem ni thi̱n. That why makä jɛ bä maar kɛ nɛy diaal kɛ ciën wä go̱o̱r bä nyinkiɛn wä ya̱r. I have no time for that. But ciɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi näk kɛ kɛ. Ɣän jäl ɣän bä kɛ ɣöö maana, mi maana, maana, mi ti̱i̱ kɛ riɛk a raan ni kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ duundɛ mi ci yar, then thilɛ mi naŋ thi̱n ɛmɔ kɛ ci kɔn yɛr kɛ. Jɛn dee lar ni mɔ. Then ji̱n mi dɔ̱diɛn ti kui̱c ɛmɛ kä Africa. Cuŋ a cuɔth in cieŋ mi naŋ yɛ, cɔwdɛ ti yɛn kɛɛl kä Africa. Werkɛ kutdɛ. Ciɛk in tuɔɔk dhiɛ kɛ kui̱dɛ. Cɔwdɛ ja̱a̱ŋ kä Africa. Wer kutdɛ. Wiaa nyieny kɛ ɣöö gat guur. Ba larɛ cɛn a bi päl. Ɣöö pɛrɛnä kä Facebook. Ba larɛ cɛn a bi päl.